Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban 8 April 2021. Berita lemai tu dipun ke Majlis Islam Sarawak, MIS udah nyuak ke pemeri lebih 1.5 juta ringgit ngagai 1532 masjid ngau surau di negeri tu berserimbai ngau Ramadan ke dekat datai endak lama lagi. Kepala Menteri Dato' Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg Mada pemerinya dikena nyau masjid ngau surau ngadu ke pengawak sidak maya bulan Ramadan. Pada lazimnya kita akan membantu masjid-masjid dan surau-surau di Sarawak untuk mereka mengadakan ibadah masing-masing dan seterusnya dapat sedikit sebanyak keadaan yang lebih ringan kepada masjid-masjid dan surau-surau dalam kita mengerjakan ibadah pada bulan Ramadan. Ia berjaku munyinya bahawa pengawal nyuak kebantu Majlis Islam Sarawak ngagai Masjid Ngau Surau Sarawak di Kuching sehari itu tadi. Maya Temegah Kepala Menteri Mai Rakyat Negeri tu nak nangi ngambil tucuk vaksin COVID-19 ati dekat diterus ke ungkup rengat kedua bulan April tu. Saya rasa bahawa peruntukan untuk pun agak besar kita beri untuk membangunkan masjid-masjid, perbaikan masjid yang ada. Umpamanya 2 tahun lepas kita membantu Masjid An-Nur, sekarang ini mendapat award. Baru-baru ini Masjid di Miri telah kita naik taraf, dan selain daripada ya Masjid Jamek kita naik taraf. Banyak lagi surau-surau lain yang menunggu untuk masuklah yang akhir sekali yang di Spring iaitu di kawasan PDC dekat pasar Spring. Berita akan ketau, sampai Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan ngaku penyilap diri ningkah atur Operation Standard SOP COVID-19 bakal diayan bas CT video sepeda tu. Yang madah ke diri udah ditanya polis ketegal endak ngena sengkabung hidung ngau mulut maya ia kengirup seraya berjalai maya bak sebengkah pengawak di matu lalu ia nyanggup dekat mayar hukum ketegalnya. Pada masa itu saya dibawa melawat gerai-gerai. Sudah akhir sebenarnya. Banyak function sebelum itu. Jadi gerai-gerai itu diadakan sempena dengan lawatan saya. Selalunya gerai-gerai itu cuma beroperasi hujung minggu. Saya pergilah ke gerai-gerai dan saya beli barang-barang. Lepas itu saya minum dan makanlah kuih-kuih itu. Jadi nak minum, nak makan, paksalah saya buka saya punya mask itu. Tapi silap saya juga. Setelah saya diberitahu oleh pegawai saya, Datuk, Kapten ada bagi tahu kita jangan lambat. We have to leave now. Jadi saya tak perasan lah, sambil berjalan tu saya lupa mask saya ini dibuka. Ia berjaku munyinya maya pengerami bergempuruk khas Pusaka 2021 di Wisma Sumber Alam Kuching sehari itu tadi. Nerang osilia kuya video ti ngayan ke yang nyadon duitnya kebenaria dikena mayar barang ke dibeli bak sidak ke berjual dia. Saya pun mau cepat, jadi saya bagilah duit untuk beli barang dengan yang mempunyai gerai itu, dan saya suruh mereka bungkuslah mana yang patut, dan pegawai saya ambil barang yang saya nak beli itu. Bekaul enggau pengawa ke diatur sehari tu tadi, iya ti mega Menteri Pengatur Kandang Mengeri enggau Pengeraja Asal ii meri jaku pengaga ati ngagai pusaka ke udah numbuhka STIDC, Timber Industry Information System STIS, ti ngembuan tuju dikena ngemanahka agi servis gawa. Sistem-sistem ini telah membolehkan industri membuat pendaftaran, mendapatkan lesen import ekspor, sijil pemeringkatan dan penghantaran data pengeluaran bulanan secara atas talian atau digital. Oleh itu, perkhidmatan utama pusaka tidak terjejas walaupun semasa COVID-19 ini. Dato' Amar Awang Tengah mega madah, servis ke bukai baka virtual exhibition, penerang pengereja pengawa enggau sistem latih tauka seminar tau digaga dikena ngurangka agi ungkus tauka puku bejalaika dagang industri. Berita nangkan ke tu, taja penyampau orang ke ngerejister ngambi vaksin COVID-19 di Pelilih Lawas mayuh iya nya urung 60 ngagai 70% enti dibanding enggau Limbang, tang penyampau nya empai chukup. Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir ii Dato' Henry Sum Agong madah, perintah deka ke urung 80% ari penyampau rayat ba sesebengkah pelilih menua ngerejister nama ngambi tuchuk vaksin nya. Saya berterima kasihlah kena kita di Lawas dari segi pendaftaran agak tinggi berbandingkan dengan Limbang sekarang makin masih rendah. Kalau saya tidak salah, 60 hingga ke 70% lah di Lawas ini sudah berdaftar. Kalau mencapai target 10% lagi lah. Iya bejaku munyi nya maya program Malaysia Prihatin ke diatur di Dewan Kampung Lumut, Jalai Terusan Lawas kemari. Iya ti mega Kaban Parlimen Lawas maya tu minta mensia mayuh di Pelilih Lawas anang enda ngerejister nama ngambi vaksin COVID-19. Jadi mohon menyeru supaya berita ini disampaikan kepada anak-anak buah. Yang penting kita mendaftar satu melalui MySejahtera dan lain-lain, boleh di klinik, di hospital, dan apabila sudah mendaftar kita menunggu panggilan. Pihak hospital, pihak klinik nanti akan memanggil sekian-sekian hari bulan kita nama-nama itu dipanggil untuk menerima injection itu. So, Nampung isi berita, bala apai indai di Bintulu ke deka nganjung anak sida bersekula atau ke ngagai institusi pelajar ba menua bukai enda ibuh beperesa COVID-19 tang mesti ngisi pom bekaul enggau perkara nya. Residen Sitak Bintulu Jack Aman Luat madah, taja pia penyauh pejalai sida mesti kurang ari 48 jam. Berdasarkan kepada mesyuarat SDMC semalam yesterday lah. Jadi bagi mereka yang menghantar anak ke MRSM ataupun kepada Kemiri ya. Jadi dia allowed dapat dengan syarat kerana tidak tinggal ataupun stay back di Miri ataupun Mukah melebihi 48 hours. 48 hours. Ada dalam tu. Dia lah, kalau kurang daripada tempoh berkenaan, jadi tak perlu ambil swab. Ia mega minta mensia mayuh di Bintulu tau ke bak menua bukai ngatur pejalai diri enggau silik dulu dalam kandang 2 minggu tu. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai ngaku Sima Tawil ngau bala kru buletin. Berita ke silik agi tau dipedak dengan semua laman media Ukas yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.